wat je ervan. Mörg læk á þetta. Ég er sko nefnd, nú ætla ég að gera þetta sem ég ger aldrei. Ég ætla að prófa að gera smá tilraun, horfa á vídeo af sjálfum mér á tónleikunum svo vorum daginn sem einhver áhörðu tók á meðan ég keri bíl. Galin hugmynd en ég ætla samt að prófa. Geðveikt að þeir náðu þessu, svona út úr salnum. Það bara yndislega hvað ég að fá. Mörg læk á þetta. Ég keypa köttinn. Í fyrsta lagi, ég myndi aldrei í lífinu gera þetta í alvörunni. Að vera að horfa eitthvað vídeo með sjálfum mér við stýrið. Ég þarf ekki að tjekka því hversu mörg like ég búin að fá á Facebook eða nýjasta vídeo með Taylor Swift eitthvað á YouTube. Þetta er svo fullkomlega ónauðsynlegt akkurat að meina ég að koma mér frá punkti A til B. Ég kerði á kött, þetta hefði getað verið bann. Þetta hefði getað verið gangandi vegfærandi eða hvað sem er ég hefði getað farið út af. Ég hefði getað dreipið sjálfan mig. Þetta varð til þess að ég kerði á kött. Vertu snjall undir stýri.